Makkeda pepatana laugi, de'pa gaga tau sugi namalabo gili mancaji kasiasi. Tapi egana tau sugi namasekke gili mancaji kasiasi. Aja mutajeng lemu sogi napako massedekka, tapi assedekkako supaya sogiki. Wih, subhanallah. Siaga de sedekah Ustaz sesuai kemampuan. Kalau hanya 2000, 2000 mo. Lo diage nakko iya mirongka, iya naro daripada de gaga. Cocok. Tapi 2000, 2000 tidak lama naik menjadi 5000. 5000, 5000 tidak lama menjadi 10.000. 10.000 menjadi 100, 100 menjadi 1 juta. Kenapa? Sedekah itu bukan banyaknya, tapi kebiasaan kita untuk memberi. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam alaika, salawatullah alaika. Coba semuanya. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam, ya Habib, salam alaika, salawatullah. Coba ibu-ibu menyeki, bapak-bapak yolo. Coba bapak-bapak. Ya Nabi, salam alaika, ya Rasul, salam alaika, ya Habib, salam ka, salawatullah. Lobe. Ya, mudah-mudahan insya Allah yang baca salawat malampe umuru'na, masagena dalle'na, dimudahkan segala urusannya, dijadikan anaknya soleh soleha, mudah-mudahan lunas inrenna. Iyaro nawaja, iya pura nawaja. Ya, mudah-mudahan insya Allah. Baik. Alhamdulillah, iyanaro werekkada kaminang makessing ripau iye wennie, nasaba engka muanne siki nawereng Puang Allah Ta'ala umuru nennia tubu majjappa, sehingga engkaki hadere untuk laksanakangi peringatan Isra Mi'rajnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, riakkattaiye tu pasti barakkana Isra Miraje. Jadi degaga tu salana narekko mammiraje tauwe. Degaga salana kalau kita memperingati peringatan Isra Miraj, karena pasti Allah akan turunkan keberkahan buat kita semua. Bayangkan kata Nabi, barang siapa dia melekatkan kakinya untuk mendengarkan ceramah, nigi-nigi tau makka ajena untuk maringkalinga ceramah, maka seluruh materi yang dilewati, apakah dedaunan, apakah bebatuan, apakah kerikil, semua materi yang dia lewati dan dia pakai mancaji sabbi manengi matu di sri munrinna Puang Allah Ta'ala. Tidak akan berhenti materi itu menjadi saksi sebelum kita diantarkan mattama di surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Jadi orang yang pergi memperingati Isra Miraj, insya Allah mudah-mudahan lise suruga. Amin. Makanya jangan juga terlalu kaku memahami agama. Ada juga tidak mau Isra Miraj, tidak mau takziah, tidak mau maulid, tidak mau tahlilan, tidak mau pengajian. Aja nako ciako. Nasaba iye Pak hajang sebagai silaturahmi, betul? Saya tanya dulu, apa salahnya kita peringatan Isra Miraj? Di Isra Miraj ada pengajian mengaji, itu mengaji baik apa tidak? Baik. Di peringatan Isra Miraj itu ceramah baik apa tidak? Baik. Di peringatan Isra Miraj ada silaturahmi, silaturahmi baik apa tidak? Baik. Di peringatan Isra Miraj ada beppa. Iyaro beppae baik apa tidak? Baik, apalagi narekko didoko lisu. Betul tidak? Apalagi iya to Bulukumbaka. Wedding makanja idoko ke lisu ustaz e, angerangi ka wana. Ya, dokokangngi ustaz e. Alhamdulillah, maga barakkana iyaro. Mancaji sabbi manengngi nanti di akhirat kemudian. Ketika nanti di yaumal hisab akan menjadi pendorong membantu kita untuk menghadap di hadapan Allah, ya Allah, pakaian yang kau pakai, dia pakai untuk Isra Mi'raj, menjadi saksi dakwah di sisimu, ya Rasulullah. Makkeda sabbingi, lise suruga iyatu. Jadi semua ini menjadi saksi, pakaian menjadi saksi, bebatuan menjadi saksi, pohon-pohon menjadi saksi, bajutta mancaji sabbi, talakkota mancaji sabbi, cillata, insya Allah. Mudah-mudahan semua akan menjadi saksi. Jadi peringatan Isra Mi'raj adalah syiar, bukan bertentangan dengan agama, tapi justru insya Allah memajukan agama karena masukkan dalam wujud cinta kepada Allah dan wujud cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ye barani makkokkoe, ye barani makkokkoe kita dalam keadaan berkumpul, mendapatkan berkah dan rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba loki lao tega ye, narekko tania pammasena Puang Allah Ta'ala, de nulle kejadian. Jago-jagona tauwe, tapi narekko tania pammasena Puang Allah Ta'ala, de nulle jago. Sogi-sogina rupa tauwe, tapi narekko tania pabberena Puang Allah Ta'ala, de nulle sugi. Maka ucapan yang paling terbaik, ucapan kaminang makanja, ucapan kaminang makessing, puadani kalimat alhamdulillahi rabbil. Maka ucapan yang keluar adalah zikir. Makanya orang yang selalu Isra Mi'raj keluar dari mulutnya zikir, kalimat subhanallah, kalimat alhamdulillah, kalimat Allahu Akbar, kalimat la ilaha illallah. Jadi de gaga tu pa Isra Mi'raj raja paggosip. De gaga. Narekko engka rajin mangisra mi'raj napaggosip, ai. De gaga. Makkasolang iyatu. Nah, ini semua adalah mendapatkan berkah dan rahmat dari Allah. Bayangkan iro, engkani petta desa, adani Babin Kamtibmas, adani Pak Babinsa, tegana Pak Babinsa? Kamui. Alhamdulillah. Barakkana manenni ero. Maka kita mengharap ridho dan rahmatmu ya Allah. Melalui peringatan Isra Mi'raj, Engkau ampuni kami ya Rabb. Bentuk muhasabah diri. Untuk muhasabah diri tahun 2025 sudah kita tinggalkan, makkokkoe tamani 2026, terus bermuhasabah diri. Ya Allah, ampuni dosa dan kesalahanku. Ya Allah, ampuni segala maksiat yang pernah kulakukan. Maka yang keluar adalah istighfar. Astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal, astaghfirullah Rabbal baraya, astaghfirullah minal. Mage Nabitta dipallaleng? Kenapa Rasul diperjalankan? Dalam kehidupan Nabi Muhammad ada namanya tahun suka duka. Berdukai Nabitta, bermasalah Nabitta, aga masalahna Nabitta, keluarga yang sangat dicintainya meninggal hampir bersamaan. Pertama, bainena Nabitta, de namitta matena bainena Nabitta, meninggal lagi pamannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa hikmah di balik kisah ini? De'gaga rupa tau, de'gaga ujianna. De'gaga rupa tau, de'gaga masalahna. Tidak ada manusia tidak diuji oleh Allah. Rasul kekasihnya Allah. Allah mencintai Rasulullah, tapi ternyata Nabi Muhammad pun juga diuji. Apalagi kita umatnya, apalagi idi ustaz e, apalagi idi petta desa e, apalagi idi pemerintah e, de'gaga rupa tau, de'gaga masalahna. Cocok? Ibu-ibu punya masalah? Punya? Aga? Aga? Apa ono? Ibu desa, aga masalah? Engka masalahna. De'gaga rupa tau, de'gaga masalah. Bapak-bapak punya masalah. Engka masalahna? Aga? De'gaga rupa tau, de'gaga masalahna. Patta desa engka masalahna. Kemuda Wanardi engka to masalahna. De'gaga ustaz e lebih-lebih. Tidak ada manusia yang tidak punya masalah. Tapi apa konsepnya? Ketika Rasul dalam keadaan gunda gulana, Ketika Rasulullah dalam keadaan punya masalah, ketika Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam diuji oleh Allah, apa sikapnya Nabi? Nabi Muhammad bermunajat kepada Allah. Nabi Muhammad minta petunjuk sama Allah. "Ya Allah, berikan aku kemudahan. Ya Allah, berikan aku petunjuk. Ya Allah, berikan aku hidayah." Nabi Muhammad tidak mengoreksi tetangganya yang lain. Eh, umma'na Nabitta, narekko engka masalata, jangan salahkan orang lain. Cocok? Cocok? Engka to tau narekko engka masalana, bu, bali bolana natudu. Narekko engka masalana, bu, mamma, orang lain gara-gara yanu, manengka gara-gara yanu, gara-gara iko. Betulkah? Jangan koreksi diri. Pak, iya metto to makkokkoe lasana Indonesia, Pak Desa tabe. Ini mi masalahnya Indonesia, termasuk orang Sulawesi, termasuk orang Bone, termasuk orang Uloe. Aga masalahna? Yang paling banyak pintar menilai orang, baru dia tidak tahu dirina. Narekko tauwe nacarita maneng kiri kanan, anu, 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 tapi dia tidak tahu dirinya. Pepatah mengatakan, cicak mati di tetangganya dan mampu menjelaskan kenapa itu cicak mati, tapi justru gajah mati di rumahnya dia tidak tahu. Artinya adalah, kalau rahasianya orang pintar semua nacarita, tapi ternyata rahasia lebih besar rahasianya yang dimiliki apa orang yang dicerita. Jadi jangko cerita kalau bukan ceritamu. Lesotta. Cocok gak? Ini yang merusak. Kita selalu dalam menerima kritikan, tapi ternyata ujung-ujungnya kita yang jadi masalah. Kalaupun kita dalam keadaan memberikan petunjuk, cukup memberikan petunjuk. Jangko selalu kritik-kritik orang. Apa engka to tu raja kritik, cedde-cedde kritik, cedde-cedde maddemo, cedde-cedde kritik, magi nappakkoro Pak Desa, magi nappakkoro anunna, iko pale na mancaji desa. Magi nappakkoro ce'na masijie, iko pale ce'i, magi nappakkoro imangnge, iko pale mancaji imang, sotta. Maka koreksi diri, ya, terus bermuhasabah, ya Rabb, mudah-mudahan di tahun 2026 ini saya menjadi lebih baik. Banyak-banyaklah beristighfar. Makkuannaro tu narekko tamaki di masijie, nasuruki Nabitta untuk massikkiri. Narekko de pole massikkiri, angngajiki. Nakko de pole mangngaji, assempajang sunnaki. Nasaba iya manenna tu berhubungan dengan masjid pasti dapat pahala. Melangkahkan kakinya ke masjid dapat pahala. Masuk di masjid baca doa dapat pahala. Salat sunat di masjid dapat pahala. Mengaji di masjid dapat pahala. Berzikir di masjid dapat pahala. Diam mammekkoki juga dapat pahala. Jadi narekko de kulle pale massempajang, assikkiriki. Nakko de pole massikkiri, angngajiki. Nakko de pole angngaji, ammekkoki. Nanyenyeng. Ah, aga tau. Namokko masiji lo to marukka. Ah, terus bermuhasabah diri, diperjalankan Rasul. Malampe caritai, tapi na dena mita caritaku, paloka lisu. Ya, amang petta desa, amang, amang, amang. Ya. Diperjalankan Rasul. Dijelaskan di dalam surah Al-Isra, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan." Mapaccingi Puang Allah Ta'ala, Puang pallalengi atanna Muhammad lailan, de nagenne siunni. Bayangkan aro, perjalanan dari Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa Palestina, pada saat itu perjalanan paling cepat 1 bulan kalau kita naik onta. Naiya de nagenne siunni. Dari Masjidil Haram, naik Masjidil Haram menuju Masjidil Aqsa Palestina, dari Palestina naik langit pertama sampai ke langit ketujuh, langit ketujuh menuju ke Sidratil Muntaha, dari Sidratil Muntaha menuju ke Mustawa, dari Mustawa menuju ke Sabaha. Bennengnge elo'na Nabitta, na de nulle kejadian, tapi elo'na Puang Allah Ta'ala bisa kejadian. Artinya adalah perjalanan Isra Miraj bukan keinginan Rasulullah, tapi keinginan Allah ingin bertemu dengan kekasihnya. Jadi parenta tu obbi'na Puang Allah Ta'ala. Maka ayat itu dimulai kata-kata, "Subhanalladzi Makkeda ilmu tafsir e, narekko engka ayat dimulai dengan kata-kata subhana, maka ayat itu membicarakan tentang keesaan Allah. Subhanalladzi. Iyatona tu idi mancaji aggurung, narekko mitaki kejadian yang luar biasa, maka bacangengngi subhanallah. Mitaki tau degaga jarinna tuo mopi, bacangngi subhanallah. Mitaki tau degaga jarinna, degaga ajena tuo mopi, bacangngi subhanallah. Mitaki tau degaga jarinna, degaga ajena, deto gaga ulunna, lariki. Apa setannya tu? Ya subhanallah. Bacangngi a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Aro, adipalalenna Nabitta. Maka datanglah malaikat Jibril dan Mikail ketemu dengan Rasulullah. "Ya Rasul, kau mendapatkan panggilan dari Allah, ingin ketemu denganmu." Aro, ingin ketemu denganmu. Apa ketemu denganmu? Ingin ketemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, bicarana hakikate ketemu langsung Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka dipallalenni Nabitta dari Masjidil Haram Mekah ke Masjidil Aqsa Palestina. Dari Palestina naik langit pertama. Langit pertama ketemu dengan Nabi Adam alaihi salam. Langit pertama naik langit kedua, ketemu dengan Isa dan Yahya alaihi salam. Naik langit kedua, naik langit ketiga, ketemu dengan Nabi Yusuf alaihi salam. Langit ketiga, naik langit keempat, ketemu dengan Nabi Idris alaihi salam. Langit keempat, naik langit kelima, ketemu dengan Nabi Musa, Nabi Harun, Nabi enaro. Nabi Harun alaihi salam. Langit kelima, naik langit keenam, ketemu dengan Nabi Musa alaihi salam. Langit keenam, langit ketujuh, ketemu dengan Nabi Ibrahim alaihi salam. Langit ketujuh menuju ke Sidratil Muntaha. Di Sidratil Muntaha engka naita Nabitta. Aro, maega naita Nabitta. Tapi de dulle cerita maneng. Apa idi matekko, iya poso. Ya. Aro, engka naita Nabitta, ada dilihat oleh Nabi seorang biji, ditanam itu biji, muncul menjadi 700 biji. Dari 700 biji muncul lagi menjadi 7.000 biji. Kemudian Rasul berkata, "Man huwa ilayya ya Jibril?" Aga ro, hai malaikat Jibril? Penglihatan apa itu, hai malaikat Jibril? Malaikat Jibril berkata kepada Muhammad, "Muhammad, itulah gambaran umatmu Muhammad. Orang-orang yang pernah sedekah, napessui duina seddi, napessui duina na seddi, nasedekkangi seddi. Ternyata Allah akan gantikan menjadi lebih banyak apa yang dia keluarkan. Napessui duina 100.000, tapi ternyata penglihatan kasat mata Allah gantikan menjadi 700.000." Artinya, umma'na Nabitta, peringatan Isra Mi'raj, rajin-rajin ko sedekah. Assidekkaki sekke. Iya. Makkeda pepatana la Ugi, de'pa gaga tau sugi namalabo gili mancaji kasi-asi. Tapegana tau sugi namasekke gili mancaji kasi-asi. Aja mutajeng lemu sogi napako massedekka, tapi assedekkako supaya sogiki. Wih, subhanallah. Siaga de sedekah, Ustaz? Sesuai kemampuan. Kalau hanya 2.000, 2.000 mo. Lo diage nakko iya mirongka, iyanaro daripada degaga. Cocok. Tapi 2.000, 2.000 tidak lama naik menjadi 5.000. 5.000, 5.000 tidak lama menjadi 10.000. 10.000 menjadi 100, 100 menjadi 1 juta. Kenapa? Sedekah itu bukan banyaknya, tapi kebiasaan kita untuk memberi. Apa engka metto tau, Pak, namo 2.000 terasa berat, kikkere gellang pagujang batang. Namakkeda Nabitta, "Iyaro waramparangnge tellumi tu hakna ku idi, Pak. Iyaro waramparangnge tellumi hakna ku idi," naseng Nabitta. Yang pertama, lomi dipake manre, a'raji nikanre. Bahasa Bulukumba naro. Aro, mauji dimakan. Yang kedua, hanya untuk menutup aurat, membeli pakaian. Yang tiga, ingin disedekahkan. Tapi hancur dua, tinggal satu. Apa yang hancur? Yang sudah kita makan keluar tidak ada gunanya. Makanya tu narekko loki manre seaki, anre memenni. Kenapa? Haknya harta mau dimakan. Anre memenni konro, coto, jalangkote. Kenapa? Haknya harta mau dimakan. Betul? Yang kedua, hanya untuk menutup aurat, membeli pakaian. Jadi ibu-ibu, elli memenni pakaian, elliki, elliki, elliki. Masole ustaz pesanni, elliki, elliki, elliki. De nagenna duiku, cicili. Mutanja cicilang. Ro, alhamdulillah. Harta memang hanya untuk dipakai menutup aurat. Tapi kata Nabi, hancur dua tinggal satu. Apa yang hancur? Yang sudah kita makan keluar tidak ada gunanya. Yang kedua, pakaian robek tidak ada gunanya. Satu yang tinggal, yang pernah kita sedekahkan, bantu agamana Puang Allah Ta'ala. Siaga togi, siaga togi, mancaji sabbi nanti di akhirat kemudian. Bahkan kata Nabi, orang di alam kubur ingin kembali ke bumi, orang di alam kubur ingin kembali ke dunia. Satu permintaannya, dia ingin kembali untuk bersedekah. Magai barakkana passedekkae, narasakangi nikmatnya dalam kubur. Barakkana passedekkae, narasakangi pammasena dalam kubur. Barakkanya, barakkana sedekkae, Allah muliakan hidupnya nanti dalam kubur. Berkahnya orang-orang yang sedekah. Alhamdulillah. Salatullah, salamullah, ala Toha. Salatullah, salamullah, ala Yasin. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil ba. Semuanya, salatullah, salamullah, ala Toha. Salatullah, salamullah, ala Yasin. Masya Allah. De'pa gaga pa tau sugi na malamo gili mancaji kasi-asi. Jadi assidekka moki, engka masalata assidekkaki, e Puang. Egana masalahku lengngi Puang. Ya Allah, garringnga, malasaka makkokkoe. Assidekkaki, magai passidekkae mancaji pabburai, passidekkae mancaji tolak bala, passidekkae menjadi mempermudah segala urusan. Iya. Mempermudah segala urusan. Dengan sedekah, insya Allah, Allah akan muliakan hidupta, Allah akan angkat derajatta. Macawe'ni tu ramalang, kirimkan atas nama orang tua. Macawe'ni ramalang di bulan, de'na maittana, Allahumma barik lana fi Rajab wa ballighna Ramadan. Ketika mau masuk bulan Ramadan, kirimkan tomatoatta narekko purani pale mate. Oh Pak Imam, Kiai Muda Ustadz Wanardi, kirimkan atas nama orang tuaku. Bangun itu sikolae. Apa sementara mabbangunki wita sikola Ustadz Wana, apa tamani koro duita? Siaga-siaga elo 30.000 terserah, elo 100.000 terserah, elo 3 juta idi mani bawang. Alhamdulillah. Magai kalau kita sedekahkan atas nama orang tua, maka insya Allah akan sampai ke orang tua pahalanya tanpa mengurangi pahala kita. Tapi narekko untuk pribadita, lolongeng motu tapi cedde'mi bawang. Appakkoro caritana ro. Mappakkoro. Tapahanni. Alhamdulillah. Madekka ka bila. Iya. Baratasa de taposo konye. Iya. Iya. Alhamdulillah. Iya. Ya, dene pokoknya, dene mita, dene mita. Ya, pokoknya cinampe mi ka macceramah, yang penting sudah masuk. Coba. Ya. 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 Pokoknya minum dulu, Anda puas, saya lemas. Ya. Dengan sedekah bisa mempermudah segala urusan, sedekah bisa jadi tolak bala. Kisah, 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 kisah. Aro, ingin kukisahkan ini. Tersebutlah Nabi Ibrahim alaihissalam. Nabi Ibrahim. Tahu Nabi Ibrahim? Nabi Ibrahim, suami paling baik, suami paling sabar, suami paling baik terhadap keluarganya. Jadi kalau mau memiliki suami seperti Nabi Ibrahim, insya Allah saya doakan. Mau tidak memiliki suami seperti Nabi Ibrahim? Mau. Cuman ero Nabi Ibrahim dua bainena. Kisah, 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 ye, kisah. Suatu ketika Nabi Ibrahim alaihissalam didatangi seorang anak muda. Anak muda ro, pada ro ceritana anak mudana iga ro. Pada iyalah. Umpama. Berkata anak muda, "Assalamualaikum Ibrahim." "Waalaikumsalam." "Magaki tu, Nak?" Bahasata ro, bahasata. "Kenapa ki, Nak?" "Tabe Ibrahim, insya Allah minggu depan saya mau menikah. Loka botting." "Namagai?" "Insya Allah Ibrahim, undaki kasi, datangki di rumahku, doakan saya. Doakan saya." Sebelum kulanjut cerita, ini adab. Tabe Puang, tabe Deng Aji, tabe. Ini adabnya paling mahal ini. Jadi iyaro riolo romai, mage na mabbarakka jama-jamanna tauwe, mabbassile maneng anakna, karena sebelum memulai acara yang pertama kali didatangi adalah ulama, didatangi adalah nabi, didatangi oleh Rasulullah, meloi mappabbotting ulama, dia datangi, doanya ulama, narekko makkedani makessing, makessing, gaukenni, alhamdulillah, mabbarakka jama-jamangnge. Pakkutanako kuidi, narekko loki mappabbotting, iga jokkai pale pertama? Niga? Ah, lettong. Oh, salah memang, salai. Salah tidak? Idi mani koreksi, iga pertama didatangi. Gurutta moga ditelepongi, gurutta moga, Pak Imam moga, Pak Imam, tabe Pak Imam, tabe, tabe Puang, tabe Petta. Moka melakukan ini, iga pertama didatangi, siapa paling didatangi? Jujur, Ibu, jujur, jujur. Niga? Petta Imang. Belle-belle. Wisseng iya. Ah, Petta Desa, Petta Desa, de'na marigaga, Pak, pemerintah tosi. Iyaro de'na marigaga, iyaro pertama kali didatangi supaya loloi barakkae. Ah, berkatalah, lanjut, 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 lanjut. Berkatalah ini anak muda, kenapa memang bilang saya pengen menikah minggu depan. Insya Allah kunnaki Ibrahim datang doakan saya. Berkata Ibrahim, kutandai yolo, kucatat dulu supaya saya tidak lupa. Saya datang di pestamu. Pergi tu anak muda, de'na minta jokkana anak muda, datanglah seorang tamu tak diundang memberikan salam kepada Ibrahim. "Assalamualaikum Ibrahim." "Waalaikumsalam." "Iga tu?" Makkeda, "Idi to poleta." Makkeda, "De'na ka baku janji." Bilang, "Cocokmi, saya tamu tak diundang." "Iga memekki tu?" Makkeda, "Saya ini manusia, malaikat menyamar sebagai manusia." Bilang, "Malaikat siapa?" Bilang, "Sayalah malaikat bertugas untuk mencabut nyawa. Nama lainnya malaikat Israil." Weh, langsung maseleng Ibrahim. "Magi mengka baralona mate?" Berkata Israil, "Tidak, hanya ingin menyampaikan kabar kepadamu." "Apa kabarnya Israil?" "Ibrahim, kamu tahu tidak anak muda tadi yang datangi ko?" "Maga memang inangka iyaro?" Makkeda Ibrahim, "Datang tadi di rumahku, memberikan persetujuan kepada saya supaya saya datang di pestanya karena pengen menikah, dan kalau tidak ada halangan saya datang di pestanya minggu depan." Berkata Israil, "Cocokmi, menurut catatan manusia minggu depan loi botting, tapi ternyata catatan Allah besok tiba masa ajalnya." Langsung taseleng Ibrahim, "Kasi, na de'pa napura nabotting?" Makkeda Israil, "Iga suro terlambat botting?" Ah, bahaya. Umpama, umpama. Berkata Ibrahim, "Bisaka ditunda Israil? Na de'na metta tu kasi e, palabani dolo, pasiminggu mani tu." Berkata Israil, "Yakko eloku, de'na marigaga, tapi elona Puang Allah Ta'ala tidak bisa ditunda." Ketika tibanya masanya ajal, fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Jikalau ajal tiba seseorang, maka tidak bisa diundur dan tidak bisa dimajukan. Makkeda Ibrahim, "Yakko parenta pole ri Puang Allah Ta'ala, sami'na wa ata'na, saya mendengarkan dan mati." Pergi mako Israil, laksanakan tugasmu. Pergi malaikat Israil. Aro, lanjut cerita ero. Pergi malaikat Israil, ditunggu sampai besok, degaga pengumuman. Makkeda mate, mate, degaga. Ditunggu sampai lusa, tidak ada ambulans lewat, artinya tidak ada tanda-tanda kematian. Satu minggu, jadi ini anak muda menikah. Datang Ibrahim memberikan doa dan selamat sambil berkata, "Selamat, selamat, selamat, barakallah, barakallah, barakallah." Dalam hatinya, "Magi na de'na mate iye?" Nah, menurut informasi mate. 1 tahun belum meninggal, 2 tahun punya anak, sampai ajalnya 60 tahun, baru mengembuskan nafas terakhir. Setelah mengembuskan nafas terakhir, Ibrahim ketemu kembali malaikat Israil. Berkata kepada malaikat Israil, "Israil, pabbelleangko. Pabbelle-belleku iko. Manengka, silalo ko engka langsung ko tudu-tuduka. Iya, kamu tahu tidak yang baru-baru meninggal, misseng moga baru-baru mate denre. Magai, itulah yang datangi ke 60 tahun yang lalu, yang kau katakan katanya besok mau meninggal, tapi ternyata baru meninggal 60 tahun ia saat ini. Apa hendak terjadi? Makkedani Israel, "Tunggu Ibrahim, kujelaskan ki. Ada kronologi kejadian sehingga terjadi seperti itu." Ini bahasa agamanya namanya tabayyun, artinya jangan cepat menuduh orang lain, jangan cepat menilai orang lain. Selidiki dulu, tabayyun dulu. Bahasa agamanya tabayyun, bahasa gaulnya cek and recheck. Berkatalah Israel, "Ibrahim, 60 tahun yang lalu ketika anak muda dia pulang dari rumahmu, ya, di pertengahan, di perjalanan dia mendapatkan seorang kakek-kakek dalam keadaan kelaparan. Terus messe babuana kasi lapong anak, terus melli roti lapong anak muda, terus narengngi ro tomatoae sambil berkata, 'Makan ini, Nek.' Tapi apa yang terjadi, Ibrahim? Sebelum diterima itu roti, dia makan itu roti, sang nenek bermunajat kepada Allah, 'Ya Rabb, mudah-mudahan pabberekena, passedekkana iya anak mudae, engkau mudahkan segala urusannya, engkau panjangkan umurnya.'" Arasnya Allah terbuka, doanya dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala karena sedekah sepotong roti. Baru sepotong roti tertunda ajal sampai 60 tahun. Bagaimana kalau sumbang ko semeng 50 sa? Maga, lo mopo. Alhamdulillah. Ke Muda Wanardi sementara membangun sekolahnya. Apa kebutuhannya, Deng? Semeng. Semeng besi, semena yolo, siaga ratu seme, Deng? 200. 200. Tabe, 200. Bagi-bagi nih. Bagi-bagi kutu. Pak Babinsa, siagi tawata idi. Cipolo. Peta desa, peta desa. Siagi di, Deng. Ya, insyaallah, alhamdulillah. Jami, iya, atoroni, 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 atoroni. Pak Babin Katimas, tabe, bantui ke Muda. Iya, idi, Deng Haji, idi, Deng Haji. Siagi idi, palo mabangungnge. Cipolo, cipolo, cipolo karung. Dena marigaga, yang penting kana daripada degaga. Cocok ga? Tiwi manengi baja koro passennemu, tabbuka tokoe. Tiwi koro. Amin. Mudah-mudahan insyaallah massedekkae untuk pembangunannya ke Muda Wanardi dimudahkan segala urusannya. Dijadikan anaknya pekapala Quran. Dijauhkan dari segala bala dan musibah. Mudah-mudahan disembuhkan sakitnya. Mudah-mudahan Allah mudahkan segala urusan dan bisnisnya dan diberikan petunjuk oleh Allah mampu menjalani hidup di dunia. Sebagai kesimpulan, poso asedding. Ya, sebagai kesimpulan, ro tette aserani lewa. Allalengeng ri lebo'na lino, allalengeng cinampe. Perjalanan di dunia ini perjalanan begitu sangat singkat. Maka kita butuh persiapan menuju perjalanan selanjutnya. Karena hitungan dunia dengan hitungan akhirat beda. Satu hari di akhirat hitungan dunia 1000 tahun lamanya. Kalau rata-rata umurta hanya 60 sampai 70 tahun, ternyata hitungan akhirat kurang lebih hanya 90 menit. Upe narekko gennai 90 taung. Tabe, engkaga hadere umuruna makkokkoe 90 tahun? Angkat tangan. Degaga. Idi Pak Ismail. Siagani, Puang? 79, tettani tu sedding ya. Alhamdulillah. 79, ero. Pak, 79. Berarti dena sitaung mani 80 taung. Aro? Ya, mana? Dengan ada 90, ada 90. Ada, ada. Ini deh. Ada siaga? 60. Ada malu macam mopi, Pak Ismail. Ya? Oh, gurutta. Ah, Masya Allah. Aro, sebab mudah-mudahan, Pak Ismail, mudah-mudahan sehat berkah selalu. Saya membangun dakwah, mohon maaf, saya membangun dakwah ini petta desa sebenarnya saya bangun relasi dakwah melalui uloe. Jadi, bu, mammotoro mopa riolo. Dulu saya bangun relasi dakwah, ya, ke Muda Wanardi lah jadi wasilahnya. Dekku yang undang saya, kadang Isra Mi'raj, kadang bulan Ramadan. Bu, bersama remaja Masjid Jamiul Ihsan, saya keliling di sini safari. Barakkana maneng na ro agamae, barakka maneng na iyaro, barakkana na kurangnge, barakkana sikolarae, barakkana na sadia. To tania kurang elo yaga idie, degaga angketta, degaga angkekku ya bennengnge tania kurang. Jadi Allah yang angkat, Allah yang muliakan orang yang mencintai Al-Quran. Jadi musti punnaiki persiapan. Persiapan apa yang akan kita bawa? Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Telah Kuciptakan kehidupan dan kematian itu liyabluwakum, hanyalah ujian bagimu. Siapa yang terbaik? Ayyukum ahsanu amala, adalah orang-orang senantiasa berlomba dan berlomba dalam kebaikan. Bapak Ibu, saya ingin mengijazahkan. Jadi gurutta to mengijazahkan ke saya, kita boleh mengamalkan juga ini baca-baca. Nasaba narekko appala sempajatta melo diappewang mato di suri munna Puang Allah Ta'ala, ai de nagenne. Apalagi nakko makkuttu memanni massempajang. Nengka toa massempajang cicengmi siminggu, essona mi Juma. Buu, terlambat mattama magatti lisu. Sekalina lisu nala sandalana tauwe. Awe, tau aga iye? Nappa iga sandala nala? Sandalana ustaz e. Engka mato massempajang wekka dua mi sitaung, Idul Adha mi na Idul Fitri. Nasesibawakku passempajang burasa. Iyanaro jadi de dulle mewa idi nako sempajangnge, siagami tahajudta, siagami ngajita, de dulle. Makanya ada amalan. Barang siapa mengamalkan amalan ini, Allah akan memperberat amal timbangannya. Dia baca 100 kali di pagi hari dan dia baca 100 kali di waktu sore hari. Aga pabbacana? Accueki di Bismillahirrahmanirrahim. Accueki. Maga tu nalobe. Bela-bela aku pole buluku malobe. Coba, Bismillahirrahmanirrahim. Subhanallahi wa bihamdihi. Subhanallahil azim. Ijazahkan itu. Ambil, gaukengngi. Mudah-mudahan kita istiqomah di dalamnya dan insya Allah, Allah akan mempermudah segala urusan. Terima kasih banyak, Petta Desa, atas waktu dan bersilaturahminya. Terima kasih segala bantuannya. Beliau banyak membantu pembangunan masjid saya juga di pondok pesantren. Saya doakan bersama keluarga Ibu Desa, mudah-mudahan sehat insya Allah. Kita terus sama berjuang, kita terus semua untuk kemaslahatan umat. Nah, degaga salana kalau kita mempromosikan ke orang lain. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kita petunjuk dan hidayah sehingga kita mampu menjalani kehidupan di dunia, baik di dunia, insya Allah nanti di akhirat kemudian. Degaga pamale'na sangadinna surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Jalan-jalan ke Bulukumba. Jangan lupa ke Pantai Bira. Sikoniro pada usahakan ya. Sekian dan terima kasih, lebih kurangnya mohon dimaafkan. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq, wabillahi taufiq wassa'adah. Atas nama saya pribadi, Andi Armayadi Al-Ghifari, mohon maaf kalau ada salah, pasti ada salah. Kalaupun itu ada benar, itu semua dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kencang.